Видза оланныд! Кыдзи пыр тайӧ кадӧ, ті видзӧданныд «Талун» программа. Студияын Павел Королёв, а выпускын со мый медшӧрыс. Мӧд ногыс некыдз. Мы не можем, не имеем никакого морального права отдать близких нам людей на растерзание палачам. Россияын вынсьӧдісны юкӧна мобилизация. Пульсыс эм, да весиг сёрнитны кужӧ. Как только появляются эти новинки, мы стараемся обязательно закупать. Сыктывкарса университетлӧн мединститутӧ вайисны эмбур, мый отсалас дасьтыны тӧлка бурдӧдысьясӧс. Ен да йӧз отсӧгӧн. Достаточно красиво, превосходная церковь двухэтажная, такой в республике единичная. Бур сьӧлӧма войтыр ловзьӧдӧны Княжпогост районса Ляйысь вичко. Россияын вынсьӧдісны юкӧна мобилизация. Кыдзи пасйис президент Владимир Путин, Киев оз кӧсйы мирнӧя бырӧдны мытшӧдсӧ, а рытыв кӧсйӧ, медым Россия киссис. А регионъяс торъялісны. Спецоперациялӧн медшӧр могыс — мездыны Донбасс. Та серти некутшӧм вежсьӧмъяс оз лоны. Луганскӧй Народнӧй Республика мездӧма нин, ӧні отсалӧны Донецкӧй Народнӧй Республикалы. Тышъяс мунӧны Запорожскӧй да Херсонскӧй обласьтъяс вӧсна. Мы не можем, не имеем никакого морального права отдать близких нам людей на растерзание палачам. Не можем не откликнуться на их искреннее стремление самим определять свою судьбу. Парламенты народных республик Донбасса, а также военно-гражданские администрации Херсонской и Запорожской областей приняли решение о проведении референдумов о будущем этих территорий и обратились к нам, к России, с просьбой поддержать такой шаг. Подчеркну, мы сделаем всё, чтобы обеспечить безопасные условия для проведения референдумов, для того, чтобы люди могли выразить свою волю. И то решение о своём будущем, которое примет большинство жителей Донецкой и Луганской народных республик, Запорожской и Херсонской областей, мы поддержим. Уважаемые друзья, сегодня наши вооружённые силы, как уже говорил, действуют на линии боевого соприкосновения, которая превышает 1000 километров. Противостоят не только неонацистским формированиям, а фактически всей военной машине коллективного Запада. В этой ситуации считаю необходимым принять следующее решение. Оно в полной мере адекватно угрозам, с которыми мы сталкиваемся. А именно, для защиты нашей Родины, её суверенитета и территориальной целостности, для обеспечения безопасности нашего народа и людей на освобождённых территориях, считаю необходимым поддержать предложение Министерства обороны и Генерального штаба о проведении в Российской Федерации частичной мобилизации. Юкӧна мобилизация йылысь индӧд кырымалӧма нин. Медводз босьтасны найӧс, коді служитіс армияын да пырӧ запасӧ. И налӧн эм армиялы колана специальность. Тайӧ ракетчик, артиллерист, танкист, связистъяс. Призыв серти корасны 300 сюрс резервистӧс. Та мобилизационнӧй кудйысь 1 прӧчент. Украинаӧ мунтӧдз найӧс бура дасьтасны. Именно из запаса. Это не какие-то люди, которых никогда не видели и не слышали ничего про армию. Это действительно те, кто, а, отслужил, б, имеет военно-учётную специальность, то есть та специальность, которая сегодня нужна в вооружённых силах, б, имеет боевой опыт и, конечно, я сразу хочу так предварить вопросы, которые могут в связи с этим возникнуть. Это никаких мобилизаций, призывов студентов, обучающихся в вузах, речи не идёт и идти ни при каких условиях. Пусть все спокойно ходят на занятия, учатся, никто их призывать, отмобилизовывать не будет. Естественно, как и всё, что касается тех, кто служит по призыву, их это тоже не касается. Кыдзи пасйис президент, служитысьяс кутасны босьтны удждон да личӧдъяс, кыдзи и контракт серти служитысьяс. А ДНР да ЛНР-ысь доброволечьяс лоасны Россияса военнӧйясӧн. Тшӧтш сэки Сергей Шойгу висьталіс, мый Украинаын погибнитіс 5937 Россияса салдат, а Украиналӧн 100 сюрсысь унджык. Усисны 60 сюрс, нӧшта 50 сюрс доймалісны. Та дырйи Украиналы отсасьӧ НАТО-лӧн спутникъяс, мый корсьысьӧны миянлысь салдатъясӧс да техника. Министрлӧн кывъяс серти, ми тышкасям ог сӧмын Украинакӧд, а став ӧтувъя Западыскӧд. И талун республикаса юралысь шыӧдчис регионса войтыр дорӧ. Владимир Уйба сувтіс президентлӧн индӧд дор. Президент еще раз акцентировал внимание на то, что коллективному Западу, прогнувшемуся под США, абсолютно невыгодно мирное разрешение конфликта. Их цель — уничтожить Россию, разобщить и разграбить нашу страну, так же, как это, по сути, к сожалению, случилось с Украиной. Наши воины, те, кто сейчас на передовой, сражаются не только с неонацистами, захватившими власть в Украине. Наши защитники, по сути, противостоят всему коллективному Западу. Поэтому я полностью поддерживаю решение Владимира Владимировича о проведении частичной мобилизации. Он в очередной раз взял на себя колоссальную ответственность и принял очень серьезное, но единственно верное решение, чтобы защитить суверенитет, безопасность и территориальную целостность нашего Отечества. Указ президента России об объявлении частичной мобилизации подписан. Правительство Республики Коми окажет всестороннюю поддержку военному комиссариату в решении задач, поставленных Верховным главнокомандующим. Я несколько раз бывал на освобожденных территориях. Я своими глазами видел последствия террора в отношении людей, которые отказались признать власть, возникшую на Украине в результате военного госпереворота. Я видел страх и горе в глазах живущих на Донбассе людей. Но я видел и надежду на мирную жизнь. Слышал слова благодарности освобожденных жителей и просьбу: «Только не бросайте нас». Абсолютное большинство из них не хотят оставаться под игом неонацистов. Как сказал наш президент, мы не можем и не имеем никакого права отдать близких нам людей на растерзание палачам. Поэтому, как и наш президент, я всецело поддерживаю решение Донецкой, Луганской народных республик, Херсонской и Запорожской областей о проведении референдума по присоединению к Российской Федерации. Мы своих в обиду не дадим. Уважаемые жители республики, президент нашей страны Владимир Владимирович Путин верит в нашу поддержку, а мы верим в нашего президента. Уверен, победа будет за нами. Семьяяслы содтӧд отсӧг да курыдтор иналӧм серти выль корӧмъяс. Оланпасӧ та серти вежсьӧмъяс Каналан Сӧветса депутатъяс пыртасны аскиа сессия дырйи. Таӧдз йӧзӧн бӧрйӧмаяс чукӧртчылісны комитетъясӧ. Сідз, депутатъяс дасьӧсь отсавны содтӧд сьӧмӧн кусӧдчысьяслӧн добровольческӧй отрядъяслы. Нӧшта регионса правительстволы вӧзйӧны сетны унджык позянлун, медым дӧзьӧритны вӧр-ва экология боксянь. Депутатъяс ошкисны индӧд, мый серти пыртасны вежсьӧмъяс бӧрйысьӧм да референдум котыртӧмӧ. Данными изменениями были дополнены случаи. Бӧрйысян комиссиялӧн корӧм серти участокъяслы, кытчӧ вермас локны бӧрйысьны унджык морт, позяс сетны содтӧд бюллетеньяс. Вежсьӧмсӧ быть колӧ пыртны, медым республикалӧн оланпас лӧсяліс странасакӧд. Сёрниыс мунӧ вахтаӧн уджалысьяс йылысь. Ставнас депутатъяс видлаласны 18 юалӧм, лоасны содтӧдъяс. Тшӧтш сэки регионса социально-экономическӧй тӧдчас сӧвмӧдан стратегия серти кывкӧртӧд вӧчас республикаса правительствоӧн веськӧдлысьӧс медводдза вежысь Эльмира Ахмеева. Комиын регыд позяс пасйыны картупель босьтӧм серти чомӧр. Иналӧм могысь да хранилищеясӧ ыстасны мӧд няньлысь 5000 тонна. А со, шуам, сюрукъяслы кӧрымсӧ век на заптӧны. Поводдяыс на пӧ абу на кӧдзыд. Быд мӧс вылӧ ытшкӧма куртӧма нин 26 центнер кӧрым. Мы имеем прирост в объемном. Таво заптісны зэв уна кӧрым, и сійӧ вывті нӧгыль. Торйӧн нин июль тӧлысьсяыс. Сійӧ кадся туруныс ёна лӧсялӧ сюрукъяслы. Сыктывкарса университетлӧн медицина институтын выльмӧдісны сідз шусяна симуляционнӧй шӧрин. Выль техника отсалас студентъяслы петкӧдлыны ассьыныс кужӧмсямсӧ практикаын. Став эмбурсӧ чукӧртӧны Россияын, та вӧсна дзоньталӧм серти некутшӧм мытшӧд оз ло. Миян снимайтан котырлӧн репортаж. Сӧмын пульс серти аскиа бурдӧдысьяс вермасны тӧдмавны 10 висьӧм. Ӧні найӧ велӧдчӧны кывны сійӧс Леонардо вылын. Роботсӧ позьӧ лӧсьӧдны быдсяма программа серти, сьӧлӧм висьӧмсянь доймӧмъясӧдз. А тайӧ нин Артур, сылы 8 во, синмыс аддзӧ югыд, варовитӧ студентъяскӧд, ворсӧ нёрпалысьӧс. Тадзи бурдӧдысьяс велӧдчӧны да сетӧны медводдза отсӧг. Сейчас есть очень много технологических решений. Ӧні эм унатор, мый отсалӧ бура дасьтыны бурдӧдысьӧс. Пыр мыйкӧ буртор мӧвпыштӧны, а ми старайтчам ньӧбны и велӧдчыны университет стенъясысь петтӧг. А со виртуальнӧй операция, вӧчӧны лапароскопия. Студентъясӧс велӧдӧны хирургъяслӧн гусяторъясӧ. Сложное высокотехнологическое оборудование. Татшӧм бур эмбур отсалӧ, и быттьӧ збыльвывса операция вӧчан. Дерт, дзикӧдз оз веж, но колана велӧдӧм артмӧ. Талун тайӧ эмбурыс отсалас дасьтысьны и студент, и ординаторъяслы. Тавосянь медицина институт восьтӧма нёль туйвизь. Это терапия, кардиология, анестезиология, реанимация. Терапия, кардиология, анестезия, хирургия. Ми кутам дасьтыны миян регионлы медся колана уджалысьясӧс. Медицина институт мӧвпалӧ восьтыны ординатура и гинекология серти. Талун буретш тайӧ юкӧнын медъёна колӧны уджалысьяс. Ухтаын тӧдтӧм йӧз чукӧртӧны «Милосердие» отсӧг сетан фонд нимсянь кӧлуй да эмбур. Та йылысь фондӧн веськӧдлысьлы висьталісны карса олысьяс. Та дырйи абу гӧгӧрвоана, кытчӧ сэсся воштасны ставсӧ. Котырын пасйӧны, фондыс чукӧртӧ отсӧгсӧ сӧмын ӧти карса пунктын. Мы никого не отправляем. Миян волонтёръяс оз уджавны карын. Кӧлуй да эмбур чукӧртӧм могысь миян эм торъя склад, мый меститчӧ часовня бердын. Отсӧг вайӧм серти став юӧрыс йӧзӧдӧма «Милосердие» фондлӧн ӧтуввезйын лист бокын, а ылӧдчысь войтыр йылысь быть колӧ висьтавны фондӧн веськӧдлысьлы. Комиын содіс электромобильяслӧн лыд. Медводдзаысь найӧн ветлысьясӧс мездасны транспорт налогысь, а республикаын тайӧ 21 морт да матӧ 45 сюрс видзтӧм сьӧм. Личӧд сетасны и налы, кодлӧн машинаяс ветлӧ биару вылын. Кутшӧм нӧшта личӧдъясӧн позяс вӧдитчыны вотъяс вештігӧн, висьталас Надежда Бушенева. Миллиард 652 миллион шайт. Буретш та мында колӧ сетны вот перъян службалы регионса олысьяслы. 625 миллион — тайӧ имущество вылӧ вот. 67 миллион — му вот. Ыджыд пай ас вылас босьтӧ транспорт налог. 960 миллион. И сійӧ ставнас кольӧ республикаса бюджетын. То есть если все граждане исполнят свою обязанность и заплатят в установленный срок налоги. Артмӧ, став олысьыс кӧ ас кадӧ мынтасны вотъяс, республикаса бюджетӧ воас матӧ миллиард шайт. Найӧ мунасны школа, детсад, туй, больнича да мукӧд ин дӧзьӧритӧм вылӧ. Таво 280 сюрс регионса олысь босьтісны личӧдъяс. Канму отсалӧ пенсионеръяслы, вермытӧма, войнаса ветеранъяслы, уна челядя семьяяслы. Тіян кӧ абу некутшӧм личӧд да мынтыны вот век жӧ колӧ, талун сійӧс позьӧ вӧчны кокниа да ӧдйӧ. Как оплатить налоги? Конечно же, способов есть несколько. Для разной категории граждан применяют разные способы. Кыдзи вештысьны вотъясысь? Эм некымын ног. Медся кокни личнӧй кабинет пыр. Сьӧмыс петкӧдлӧма пыригас на, медводдза лист бокын. Мынтысьны позяс ӧти личкӧмӧн. Нӧшта вештыны вотъяс позяс банклӧн приложение да «Мои документы» офис пыр. Пасъям, казиноын шедӧдӧм сьӧм вылӧ вот воис миян 160 олысьлы, а 5 миллионысь унджык нажӧвитӧм шайтъясысь вотъяс вештасны 588 морт. Ставнас регионын олысьяслы мӧдӧдӧма матӧ 400 уведомление. Если, по мнению налогоплательщика, в полученном налоговом уведомлении отражена неактуальная, некорректная информация, Вот вештысь серти кӧ кабалаыс абу стӧч, колӧ шыӧдчыны налог кыскысьяс дорӧ, гижны заявление, индыны колана документъяс. Вот перъян служба уськӧдӧ тӧд вылӧ, мый налогъяс вештӧм йылысь индӧма Россияса Конституцияын. Мед не веськавны ёрдӧ, мынтыны ставсӧ колӧ декабрь 1-ӧд лунӧдз. Лыдпасъяс юӧртісны: миян республикаын олӧны вотъяс бура вештысьяс, найӧ кывкутысьӧсь. Надежда Бушенева, Анна Зубарева, Дмитрий Ведерников, «Юрган» телеканал. Сыктывкарысь веськыда Екатеринбургӧ. Позяс-ӧ тадзи воӧдчыны самолётӧн, лоас тӧдса сентябрь 13-ӧд лунӧ. Та йылысь веськыд линия дырйи миянлы висьталіс республикаса экономика сӧвмӧдан да промышленносьт министрӧс вежысь Владимир Котов. Эфир дырйи видзӧдысьяс юасисны и мукӧд маршрутъяс йылысь. Есть возможность организовать рейсы Пермь, Тюмень, Челябинск. Ну, Пермь на самом деле не так далеко от Екатеринбурга, то есть если организовывать рейсы там Пермь, Челябинск, Тюмень, ну, надо выбирать на самом деле. Мы считаем, что Екатеринбург даёт достаточно большой разлёт, то есть цель не просто прилететь в этот регион, там, Казань, Архангельск или Екатеринбург, а в том, чтобы иметь возможность и далее лететь, используя субсидируемые маршруты, за которые бюджет уже не платит. То есть мы на рубль бюджетных средств получаем гораздо больше возможностей для людей. То есть пока вот эти направления не планируются? Пока нет. Эфир дырйи кыпӧдісны юалӧмъяс и автобуслӧн ветлӧм йылысь. Торйӧн кӧ, эмӧсь мытшӧдъяс машинаяслы запчастьясӧн. Збыльысь, НефАЗ автобусӧ запчастьяс вайисны суйӧр сайысь, и мартын донъяс на вылӧ ёна курччасисны. Ӧні сідз шусяна параллельнӧй импорт отсӧгӧн регионлӧн эм позянлун судзӧдны тайӧ запчастьяссӧ. Комиын пыр унджык йӧз пырӧдчӧны сідз шусяна дауншифтингӧ. Тайӧ кор ыджыд карын олысь ставсӧ эновтӧ да вуджӧ овны ичӧтик грездӧ, медым лоны вӧр-вакӧд матынджык. Мыйла йӧзыс окотитӧны татшӧма вежны олӧмсӧ, висьталас Татьяна Супряткина. Гӧгӧрбок, чӧв, лӧнь, олӧмыс мунӧ тэрмасьтӧг. Сыктывса Мельниковчи грездын Михаил Лужков ӧтнас олӧ, гӧгӧрбок некод абу. Сӧмын вӧрса гӧсьтъяс кежавлӧны. А таво ӧні тай микаӧсны, ӧні тай визъявны кутіс ветлынныжык. Медведь в последнее время всё чаще наведывается. Вижу следы не только медведицы, но и медвежат. Видно, подросли, здесь рядом бегают. Муравейники все разворошили. Вот такие следы были. А теперь маленькие появились. Волывлӧ и соцработник да сиктса администрацияысь специалист. Ӧтчыд тӧлысьнас пыр рад накӧд панласьлыны. Но и ӧтнаслы абу гажтӧм пӧ, велалӧма нин. ПТУ помалӧм бӧрын воис чужан сиктас, мамыс ордӧ, а сэсся мамыс куліс и колис ӧтнасӧн. Юрий Кислов воис Луздорӧ Пензаысь. 56 арӧсын, шуис, олӧмсӧ ставнас вежны. Мыйла, некодлы оз висьтав, шуӧ сӧмын: видз-му овмӧс пӧ пыр кӧсйи видзны. Много было всяких работ. Быдсяма уджыс менам вӧліс, и рабочӧйӧн вӧлі, и Ростовын директорӧс вежысьӧн уджалі, а сэсся олӧмын унатор вежсис, и со татчӧ вои. Ӧні сійӧ фермералӧ. Быдтӧ оз, кукуруза, огурцы, помидор, кабачки, весиг арбуз да дыня эм. Войвылын тайӧ дивӧ кодь. Отовсюду, отовсюду брал всё самое лучшее и применял. Ме быдлаысь юӧрсӧ корси, кыдзи быдтыны, уна юаси, лыдди интернетысь и нуӧді тані экспериментъяс. Пиыскӧд ӧтлаын ставсӧ вӧчӧны, сыкӧд тшӧтш детинкаыс татчӧ воис. Мы приехали как раз, по-моему, в конце октября. Воим татчӧ октябрь помын и пач ӧзйис, заводитім кусӧдны. Ковмис разьны пачсӧ, мед овны бура позис. Вочасӧн став мытшӧд венам. Колӧ пывсян лӧсьӧдны да керкалысь фундамент вежны. А сэсся ставыс эм, мый колӧ олӧм вылӧ. Вайисны аскӧдыс Пензаысь. Пятитонку, потому что я с собой вёз ещё и материал кое-какой. Ну, там гвозди, топоры тоже, вот это всё. Там кувалдочку. Банок тоже с собой привёз. Порядка 200 банок привёз, полных. 15 арӧса Святослав батьыслы ёна отсасьӧ, велӧдчӧ гортас, а ёртасьӧ челядькӧд ӧтуввезйын. Ветлӧ сдайтны контрольнӧйяс Леткаса школаӧ. Я там провожу, ну, сколько? Наверное, первый раз я поехал в январе, вот меня пустили, и я там прожил где-то около месяца, и плюс ещё ездил в апреле и мае, то есть, ну, мне там хватает, я с одноклассниками дружу, с учителями тоже в хороших отношениях. Нормально всё. Зонка мӧвпалӧ лоны инженерӧн, а батьыс шуӧ, колӧ медводз удж радейтны. Я, конечно, его воспитываю, насколько хватает моего воспитания. Вот. Потому что когда моя супруга, она, к сожалению, болезнь была, она 13 лет назад ушла, умерла. И он остался один. Я решил во что бы ни стало его поднять, воспитать так, чтобы он был как вырос, как человек с большой буквы, и приносил пользу государству, себе, окружающим, с кем он будет жить потом в будущем. Кисловъяс отсасьӧны сиктса фермерлы, деньгаыс колӧ би да интернетысь вештысьӧм вылӧ, велӧдчыны ветлыны туй вылӧ. А сёяныс йӧрас быдмӧ. И бать, и пиыс шудаӧсь. Мирысь ӧтдортчӧмаясӧн асьнысӧ оз шуны. 10 баллов, безусловно, потому что, ну, не знаю, я так живу. Ну, потому что вот эта вот радость, которая просто, когда вот занимаешься любимым делом, землёй, всё это тебя как вот на крыльях несёт. И никто не может испортить настроение, потому что ты как бы на своём месте. Но унаӧн татшӧм йӧзыс оз гӧгӧрвоны, кодкӧ и омӧль кывйӧн вермас шуны. А психологъяс шуӧны, мый нинӧм омӧльыс таын абу. Мортыслы кӧ бура овсьӧ лӧнь лунын, йӧзсянь ылын, сідзкӧ, тайӧ сылӧн пытшкӧсса кӧсйӧм. Когда живёшь в мегаполисе, когда очень много вот этих контактов. Кор олан ыджыд карын, йӧзсьыс мудзан, и кыптӧ сэтшӧм кӧсйӧм, мый кӧсъян быттьӧ ставсьыс пышйыны, мый некодӧс не аддзыны. Татшӧм йӧзыс воысь во содӧ, кодъяс дасьӧсь вежны карса олӧм лӧнь сиктса вылӧ. И некод оз кут шуны на йылысь, мый мӧвпыштӧг вежӧны олӧм либӧ пышйӧны мытшӧдъясысь. Татьяна Супряткина, Виктория Палкина, «Юрган» телеканал. Княжпогост районса Ляйӧ бара на чукӧртчылісны бур сьӧлӧма йӧз, медым ӧтвылысь ловзьӧдны Богоявленскӧй крам. Волонтёр, том йӧз да пенсионеръяс весалісны вичколысь мӧд судтасӧ да вежисны ӧшиньяс. Бур удж йылысь висьталас Елена Хозяинова. Уджӧ босьтчытӧдз кевмысьӧм. Ляйын бара на чукӧртчисны эскысьяс да бур сьӧлӧма йӧз, медым пуктыны грездлысь вичко ловзьӧдӧмӧ ассьыныс тӧдчана пай. Господь Бог во Царстве Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Вочасӧн вичкосӧ лӧсьӧдӧны да дзоньталӧны. Колян шойччан лунъясӧ тані бара на зілис уджалан десант. Гоз-мӧд часӧн вӧчӧма унатор. Весалісны лӧп-ёгысь вичколысь мӧд судтасӧ, вежисны ӧткымын ӧшинь, гылӧдісны кирпичысь важ штукатуркасӧ. Татшӧм субботникъяс лоисны нин бур традицияӧн. Уджыштны волӧны оз сӧмын грездын олысьяс, но и мукӧд кар-районъясысь гӧсьтъяс. Кодкӧ уна во нин тані зільӧ, а кодкӧ воис Ляйӧ медводдзаысь на. Очень живописное место. Зэв мича грезд и зэв кыпыд храм. Татшӧмыс республикаын гежӧда паныдасьлӧ. И татшӧм вежа стрӧйбаяс йылысь оз позь вунӧдчыны. Надзӧникӧн колӧ найӧс лӧсьӧдны да мичмӧдны. Тайӧ крамыслӧн, кыдзи и мукӧд республикаса вичкояслӧн, зэв озыр история. Сылы матӧ 170 во. Сыкӧд орччӧн сулавліс нӧшта кык часовня. Татчӧс олысьяс ӧнӧдз на казьтывлӧны, кутшӧм вичкоыс вӧлі кыпыд да мича, и йӧзыс мӧвпалӧны сетны храмлы выль олӧм. Сбивали штукатурку, которую нам нужно убрать именно до зимы, до холодов. Гылӧдім важ штукатурка, стенъяссӧ колӧ удитны весавны тӧлӧдз. Кӧдздӧдтӧдз колӧ и джоджсӧ лӧсьӧдны да костъяссӧ тупкавны, пачсӧ видзӧдлыны. Буракӧ, сійӧс позяс на дзоньтавны. Чуйман весиг, пачсӧ вичкоыскӧд 170 во сайын кыпӧдлӧмаӧсь, но сійӧ век на сулалӧ. Кутам лача, вочасӧн артмас ставсӧ лӧсьӧдны. Дзоньтавны крамсӧ некымын во сайын вӧзйис вежа ай Владимир. Сійӧ кадсянь вӧчӧма унатор нин. Сувтӧдісны вичколысь юрйыв да крест, колокольняын дзоньталісны джоджсӧ, лӧсьӧдісны вевтсӧ да вежисны ӧткымын ӧшинь. Скоро, думаю, что придёт остальная часть окон. Регыд нин ваясны мукӧд ӧшиньсӧ, тӧлӧдзыс кӧсъям помавны тайӧ уджсӧ. Вичкоын лоас шоныд, а сэки позяс нин вӧчны пытшкӧсса уджъяс. Йӧзыс кутӧны лача, мый вочасӧн грездлӧн сьӧлӧмыс, Богоявленскӧй вичко, ловзяс, и ӧні зэв тӧдчана йӧзсянь отсӧг. И тайӧ бур уджас ассьыс пай вермас пуктыны республикаса быд олысь. Елена Хозяинова, Дарья Вологжанина, Владимир Кривцун, «Юрган» телеканал, Княжпогост район. А ӧні республикаын поводдя йылысь. Воркутаын лоас 5 градус шоныд, неуна зэрышталас. Интаын термометръяс петкӧдласны 6 градус нольысь вылынджык, неуна зэрышталас. Усинскын шондӧдлас 7 градусӧдз, неуна зэрышталас. Печораын лоас 7 градус плюса. Вуктылын да Чилимдінын лоас ӧткодя 8 градус шоныд, неуна зэрышталас. Ухтаын да Косланын лоас ӧткодя 9 градус шоныд. Мылдінын шондӧдлас 10 градусӧдз, войнас неуна зэрыштас. Кулӧмдінын термометръяс вылын 10 градус плюса, Абъячойын да Сыктывкарын лоас дзик ӧткодя 11 градус нольысь вылынджык. И талун менам ставыс. Аддзысям локтан выпускъясын. Став бурсӧ тіянлы.